E inisiativa aki ta bini eigenlijk manera bisa un di nos puntonan di enfoke ta mucha mester tende kantika di mucha. Kiko ta pasa ku komo ku no tabata tin asina tantu desaroyo i tantu asina laga nos bisa enfoke riba desaroyo artístiko di muchanan, ta masha poko artista mucha tin ku ta traha kantikanan pa muchanan di nan edat. Kiko ta pasa e ora ei? E muchanan ta lanta, nan ta skuchando kantikanan di hende grandi. Anto esei ta trese kuné lamentablemente ku bo ta haña kantikanan ku palabranan malu, kantikanan ku topikonan pa adulto manera seksualidat, violensia i tur eseinan. Anto kiko ta pasa na dado momentu e mucha ku ta skucha e kantikanan ei ta normalisá esaki den nan bista di mundu. Anto esei ta algu ku ta hiba ku tin diferente konsekuensianan kuné ku bo ta haña ku hóbennan ta krese ku ta nos bisa problemanan di komportashon i nan ta hasi kosnan demasiado trempan pa nan edat. Anto esei ta e eigenlijk un di e metanan ku nos ke bin kuné pa bisa epa tin kantika di mucha nos mes ta bezig tambe ta sakando kantikanan pa mucha por medio di Ace Kids Club, Ace Twins Club i tambe ta nos ta bezig tambe ku e proyekto pa modernisá kantikanan bieu di mucha pa asina hasiel e mas atraktivo tambe pa e muchanan ku ta lantando awendia. Dus i tur eseinan tambe lo bai mira nan den e festival aki. I e ticketnan na unda nan ta disponibel? E ticketnan ta disponibel serka tur miembro di Ace Twins. I tambe serka nos komo staf di Ace Foundation na shete nuebe sero, sero uno, sinkuenta i sinku i tambe desde awe teken nan ta disponibel tambe na Yoshanti's Multishop den Tera Kora.